Boleh. Mama tiri di. Aduh. Apek Mawi. Alun ya, Bang. Kok lah nampak kacamatonyo, ha? Mau nak tukar, Bang, bola ni. Ah, gantian sopir. Ambo lah sopir tu ganti-gantian. Oh, tambah 10 lai kalau dari Bulik, dari Manado. Banyak tampil sakik ati Bulik, baliak. Itu dulu, Yana, kalau kini ndak buliah awak sakik-sakik ati lai. Bapesan dari Bulik, tambah 10, jaga-jaga di Manado. Lanjut. Di kadai di Lewat papanjang, Yana, awak tambah. Pasan Bang David, rombongan Jalbalui dari Pangkalai, Bang Randi, mantu di rombongan tuak, dek panik karajo siang, istirahat badan diri pulang dulu. Terima kasih Bang Kalai, Bang Randi. Lanjut. Saya nama Maulid. Ih, tampek Mawi. Bapanjang 10 ka lagi ko dari Maulid. Saketek pasan ka bagi Yana. Kalau Yana ka tampek sayang dek Maulid, kamari tangguang Yana. Baibaraik ayam dibuek bangku, ka digoreng ketek, ka digulai anyia, baaka lai. Pasan dari Maulid, kita ka Manado. Lanjut, tambah 10. Yana, tambah ibu dari Yana, pasan Bang David, kandang Jalbalui, kawan-kawan. Lanjut. Oh, Bang Devi. Mama, agiah sendok, Cik. Iyo, Yana, asal namo ajo Yana manjuluak abang badan cakok. Ah, iyo, kalua ajo piti Yana. Ah, kalua mau ibu lai. Bapanjang. Dari Bang Devi, Bang Beben, Cerakan, Darmali. Lanjut. Bapek batarah bamain kato, kami tamuan duo suku maminta maaf. Bapanjang tanyolah rumah baliau. Lanjut. Badan sukma, badan itu pulo sukma, cubolah imbau Bang Ipen di Jombang tu, baa pulo agak agiahnyo. Kalau di Jayana tadi, Abang Ipen tu alah pia barasiah sakik. Pasan, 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 pasan. Tambah banyak porsi ini. Sukma, kadang-kadang Abang Ipen tu, Sukma, malu-malu kuciangnyo tu. Beko lah langang urang, anyo baru tu. Santuangnyo. Diguguangnyo ka muko leh tu. Pesan dari Bang Depi, Bang Ipen, jo Bang Ipen, rombongan cari malu yang lanjut. Sukma, namuah bana Bang Ipet manjapuik, tapi balah mangatokan, Bang Ipet takuik jo ladiang panjang. Ko pesan dari rombongan Karajo Malih, kawan-kawan. Lanjut. Nan di lua marapek itu sabangai gantang. Naman, agiah teh minum ah. Oh, papanjang karajo dari ku. Oh, tolong tikam jo sukma baliak dulu, Putra Pajar. Bukannyo, oh, tajamnyo latihan panjang tu, Abang Ipet takuik sukma. Cuma jo panjangnyo nan takuik kami. Itu nan ditakuik Abang Ipet. Pesan dari rombongan, kata dari kami. Lanjut. Datang jo mempelai papan, ijin abang ijin cabai. Rp20.000 dari Daas Pagro Harau, lagu bagandakan atau nan diminta, Manyasak Denai Manarimo. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak, ketek indak sampai ka lamo, gadang indak diimbokan ka lah. Nan lai hadir, dapek salam dari Daas Pagro Harau. Di lagunyo, Rp20.000, Manyasak Denai Manarimo. Oh, sudah tu kadak bakubis, balinjau, sarato, oh, sayang bana basaba. Gurau kami sampai di siko dulu, Putra Banjar, dek lapiak duo tigo takambang. Insya Allah, kalau ado waktu beko, ka siko kami baliak. Kok buliah tadorong kato talompek, kami maminta maaf. Ya, Bang Depi, Bang Ipet, jo rombongan Bang Beben, kada maluih bakawan, tarimo kasih. Salamaik jalan, lanjut. Itu Bang Beben, poin itu. Pandai bana lalang babungo, dari jauah den sangko awan, lah takicuah denai ruponyo. Dak as banci den sangko sayang, ka batin mukonyo tubiakan, dak dapek maminta ampun den jadinyo. Dak ado, oh, dak as banci jo diak, malahan labiah sayang. Dak ado guno banci do. Ko pasan dari dak as, program lanjut. Manyasak denai manarimo uluran tangan dari Tuan, dek bansa iko mangko den amuah. Kironyo racun nan babiso, lah taminum, lah denai makan, nan kini mambuek Datuak Sabu. Banyak ko tuak dek laman ku gurau kini. Nan biaso indak sarupo iko doh Datuak Sabu. Agak maagak Datuak Sabu nampak dek etek kadai. Kapusan etek kadai bana. Iyo, iyo deh. Lagu dipapanjang. Oh. Kato bajawek gayuang basambuik. Iko dek gara-gara cerek aia etek kadai, baalah mangatokannyo tuak. Model iko keadaan kini baru cerek aia awak. Pasan Datuak Sabu, au. Iyo lola. Iyo lola lah, yo dah. Malam awak biceh dak bantuak iko keadaan Datuak. Kini baa lah bantuak iko sajo. Malam bahagia-bahagia lomak bana. Kini baa dah kurang bahagia dah. Pasan etek kadai, au. Malam, Datuak Sambola, Datuak Sabu. Abang, abang tu cantik malam kini, laki bana tu, cantik malam tu. Laki aja paliang selalu nama. Selamat malam untuk adiak pambola Datuak Sabu. Dicaliak-caliak adiak malam kini latiah bana. Dek latiah baliak barangkek mungkin. Kalau latiah rasonyo, baiklah pulang lai. Topik bola, pesan bang bola. Bang bola, iyo topik bana, baubek latiah pulang dulu. Maklum aja lah, bang bola ada nang itu lai. Eh, yo malang awak, eh. Eh, malang awak, yo, Bang. Malang awak, yo, Bang. Awak bapanjang 20 tahun, Mas. Permisi dulu, ditinggakan bang bola mamak tulun sanak nan lainnyo. Kok ado buliah tadorong ka tatrompek maaf diminta. Datuak Sabu urang tarimo kasih. Au. Jan kok kaduan ka. Carito awak malam Datuak Sabu alun salasai lai, sabab malam malalui HP kini batamu muko, katiko Bang Wandi lai ado di siko ko. Ini harus dilibatkan Bang Wandi. Bang Wandi, lah batua malam yo etek kadai kan, salasai lah lai. Oh, ado Andi, lah batua tadi malam di etek kadai, ambo dek latiah yo barangkek pulang dulu. Tolong salasaikan dek Bang Wandi. Pasan dari Datuak Sabu. Oh. Etek kadai bantuak urang dak tahu di ma ari kini. Etek kadai. Astagfirullahalazim. Nan etek kadai bantuak dak tahu di ma. Baru 2 minggu barado ari kini etek kadai ko. Sore Kamis, pagi Jumat. Paham tentang itu? Pasan dari Bang Wandi. Eh, oh. Kalau lali ya. Au, semangat, au. Bang Wandi, peretongan kami tadi malam di etek kadai malalui video call. Mangkek meja, ndak dipikia bana di etek kadai, cuma nak mangkek inyo dari modal iko ndak ado doh. Ndak kata lo, mangkek etek kadai. Santai di etek kadai. Kalau mangkek-angkek dakek nan dakek tu dak baa, Bang Wandi. Tapi kalau mangkek meja, elok kan. Kalau mangkek-angkek nan dakek tu Datuak Sabu, dak baa dek Abang Wandi doh. Cuma kalau mangkek meja, ayo dak talok dek Abang Wandi doh. Kito sarahkan ka mangkek Bang Bola tu. Pesan dari Bang Wandi, oh. Datuak Sabu, ambeklah pulang dulu, kito salasaikan urusan kito dulu, nan malam. Malam ndak masalah angkek meja, angkek etek kadai carito ko doh. Iko wak imbahi tukang angkek meja, wai. Suruah beko Bang Wandi. Oh, dek etek kadai. Nomor 21 dari Datuak Sabu. Ah, itu tangah malam. Kini lah baupor sajo ka bakeh Bang Wandi. Disangko-sangko, apolah etek kadai ko, baupor-upor. Oh. Amai, kami cari makan ka muko dulu, beko baliak-baliak. Abang Atiah. Dah, nah, lain makan siang. Oh. Kasian yang Datuak Sabu nak kamari, siang lah, nak mancaliak kadai. Lah berang urang, kok bapaso juo kamari, Pak? Dek mancaliak etek. Ah, dari siang tadi, Datuak Sabu mancaliak etek kadai lai, ah, dek basiajak jo urang, Bang Adi lai ikuik pulo. Dek lah latiah dari kua, bausaho nyo mancaliak etek kadai lai. Horuk litak. Dari Datuak Sabu, oh. Aura, latiah Datuak Sabu dah aura nyo. Tibo di siko, kopi teh talua. Awak, tu dek awak kurang jo lai tu. Ah, balaku lai. Sadang tahu dari dulu, jo iko sipaik Tuan, pado den hilang malu, bia mati tak makan, kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Kok indak dapek ubek, sakik bia den tahan, nyo singkek, iyo ka dipangakan, tapi urutuan nan gigiah, baniaik nak baragiah, kini taraso pahik. Apo mandi dek Datuak Sabu, lah pai, nan kato lah ditinggakan kabake Datuak Sabu. Babang salasaikan. Malam a kini, iyo lah lupo takadai. Malam apo, Bang Bola, kini ko? Oh, Bang Bola. Ya. Oh. Oh. Etek kadai dari Bang Andi, Cirebongan kato bajawek, gayuang basambuik. Saminggu baru marado labiah kurang, lah lupo jo malam namo hari. Pasan Bang Andi Jakarta. Ai mandanga, ai malam kini, agak ibo ati den ko. Ai baitu bana Bang Andi, cubo dangakan. Urang baransua pulang kini, tibo di denai Bang Bola pulo. Dingin kasia ka denai karukan. Nah, malam bolau. Ramen. Secara langsung. Malam. Nah, ibo ati awak. Bang Andi, kato bajawek gayuang basambuik dari etek kadai. Itu bedanyo etek kadai jo Bang Andi. Bang Andi lah lamo marando, tahu lai tahu jo hari jo malamnyo. Etek kadai saminggu duo minggu nyo lah lupo jo hari jo malamnyo. Nah, itu nan ndak bisa etek kadai tu. Pesan dari etek kadai, oh. Ya. Bang Andi, kalau lamo etek kadai bisa mintak saketek. Ah, cubo, walaupun lamo marando, cubo lah dek etek kadai mintak-mintak saketek. Alah tu mah. Bisa lamo-lamo, Pak. Syarat kena minta saketek. Pesan dari Bang Andi, kawan-kawan. Oh. Nan mintak saketek tu nan ndak bisa, nan ndak amuah dek etek kadai do Bang Wandi. Kalau nan saketek-saketek tu Bang Bolah namuah maagiah, etek kadai ndak amuah. Dek etek kadai iyo nan banyak bulek. Pesan etek kadai. Lanjut. suntuak ka bakeh mamak Darussalam. Dari Bang Antar, naiak urang nan malagu, sabanta ko baliak, ko pasan Bang Antar. Kama dah pulang. Hah? Kalau jadi dah pulang. Tu ndak jadi lagu sayang bana tu. Papanjang ka lagi ko, dek ari lah laruik tangah malam, tingga dek jauah, ko jago lah tibo, ko dibulik ka dalam kato tarompek maaf dimintak. Dadaus, tarimo kasih, Cik Datuak. Hati-hati di jalan. Lanjut. Bia bisuak dicari agak limo. Artinyo manganas, batungkek tabu malam, sarato mamandi, malam parida ado pulo. Oi, kandaknyo daas, yo ka baduiko, dek amak dek ayahnyo. Hop. Ulang Yana naiak baliak dari darajat, salamaik bagarau samalam suntuak. Ka bakeh mamak jadi dunsanak. Ka pasan darajat, hop. Dek urang rumah damam, dek bagadas, tapaso tungkek tabu kamari. Papanjang dari Abang Anas, je pamandi. Urang rumah beda urang rumah dah jo tungkek tabu itu. Iyo. Beda, Bang. Lai tanang kini, candonyo Mak Rajab, dangan dek Bang Anas, onde samalam ko. Ai sajaknyo bendi, lah pakai baserap, buatan puso bakuik juo. Yo sia bana amak, tu kini tibonyo. Dek apa? Ah, muak ni muko lagi. Deh, pada Molikau. Oh, tolong tiga puluh dek, nan pakai kacamato, baju balang-balang lah. Nan jak zebra apa? Dari mana tar, Pak Bajang? Lanjut. Jangan tarangai inyo datang, bagurau samalam nangko, bambola cumpak wi, mai ado. Bialah pi oi bakeh urang, basaba manantinyo, lamo lambek onde bajadi juo. Oh, Bang Andi. Ah, jadi. Tadi ada tu Bang Wandi. Oh. Papanjang sajo lagi ko dulu, dari Bang Wandi, jo kawan-kawan. Ado Eka kironyo kecek paruik ka bakeh Bang Bola. Kecek Eka tadi malam ka bakeh paruik, damam keceknyo. Kini lah sehat sajo. Ko pasan paruik, sarato Bang Bola jo kawan-kawan. Lanjut. Indak adenai bana nan damam, perasaan denai nan tergores malam cako e paruik babola. Baitu bana denai katokan, oi dek mancandi rayo. Ram damam sakali, parasaan denai Nan parisai ka salah kan, masalahnyo ko kan, kadek manuruikkan hati anak mami nan sabananyo. Nan Pak Wi, kisah udah salahkan, dan dek udah manuruikkan hati anak mami nan sabananyo ko. Nyo pokak, Mak. Pasan dari Abang Bola, Pak Wi, jo kawan-kawan. Abang Bola. Lanjut. Kalau anak mami tu dikatokan, onde ai Pak Wi, di siko Abang Bola, denai karusuah dibuek. Oi, baa den manyabuikan, akanyo tu bana nan kurang. Itu bana denai manyabuiknyo. Kok den tahu dari dulu, cuy, ko sipaik Tuan, pado den hilang malu, dia mati dak makan, kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Oh, kalau tipak puji kami, Pak Wi jo Bang Bola, dah. Kalau nak manuruikan hati kandak dari anak mami, yo bangkiknyo, yo bangkiknyo. Latiah kami, eh. Pasan Pak Wi, Bang Bola. Dipapanjang. Ini dielo telingo. Salah boleh kan?